Wadidaw, ada mainan teman-teman. Di sini ada mobil sedang membawa roket. Wah, mantul. Wah, di sini udah ada teman-teman. Kita masukkan dulu ya. Wadidaw, banyak sekali teman-teman. Wih, ada mobil pos, juga ada kereta api teman-teman. Oke, kita review satu persatu ya teman-teman. Wow, yang pertama di sini ada pesawat jet teman-teman. Mantul, kita masukkan dulu teman-teman. Selanjutnya di sini ada, wadidaw, yang ini ada truk baja. Bukan, ini tank baja teman-teman. 1.000 tank musuh. Ayo lagi. Set. RPG tepat. Tembak. Saya tembak. Wih, mantul. Kita masukkan dulu teman-teman. Wow, di sini ada truk molen yang sangat besar dan panjang teman-teman. Wow, mantul. Oke, kita masukkan dulu teman-teman. Wadidaw, yang ini juga ada truk tambang teman-teman. This is the largest truck. Wah, besar ya. Kita masukkan lagi teman-teman. Oh ya, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya, supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari kita. Kita lanjutkan lagi. Wadidaw, di sini ada mobil ambulan. Kita taruh dulu teman-teman. Wow, kalau yang ini ada mobil Formula One teman-teman. To the inside line and they make contact and they're both off and that's an accident for Nick Heidfeld. He has gone off. Wah, mantul ya. Oke, kita taruh lagi. Wow, selanjutnya, wadidaw, di sini ada bulldozer teman-teman. Wow, mantul. Oke, kita masukkan lagi ya teman-teman. Dapat banyak kita. Wadidaw, kalau yang ini ada truk pasir teman-teman. Wow, bisa jumping teman-teman ya. Oke, mantul. Kita masukkan lagi. Wow, wih, ini ada truk apa teman-teman? Wadidaw, kalau yang ini truk sedang membawa hewan, tapi hewannya nggak ada teman-teman. Oke, kita masukkan lagi. Wow, ini dia teman-teman, ada mobil pos teman-teman. Wah, pos Indonesia, mantul. Kita masukkan lagi. Wadidaw, ini ada kereta teman-teman. Wow, mantul ya. Ada kereta api Thomas. Oke, kita masukkan lagi. Wow, ini ada 2 truk pemadam kebakaran teman-teman. Wow, 2 ya teman-teman, sama. Wah, kemar. Oke, kita masukkan dulu teman-teman. Kumpulkan lagi biar banyak. Wow, ini ada truk towing teman-teman.
ya. Keren, warnanya kuning. Kita masukkan lagi teman-teman. Oh, ini dia, ada 2 truk besar lagi teman-teman. Wadidaw, ini ada truk molen yang sangat besar teman-teman, panjang. Mantul ya. Kita masukkan lagi teman-teman. Wow, ini masih ada yang panjang teman-teman. Ini namanya truk tangki teman-teman. Mantul. Oke, kita masukkan lagi ya. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Ada bus Tayo. Wih, mantul. Bus Tayo ya teman-teman. Oke, kita masukkan lagi. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Oke, bye.